tini mega kaisa mega gathering mega mass gathering tini kumlungo tini Maharashtra ni je Loji Mumbai tini o kumlungo gathering ongmani chung dolai ni entire dolai ni aro chung o mass gathering o chung o program no masanan thaimani tei chini taku koroksa samunoni sonda joy Tripura bo baro phaimani no samunoni ingkai achomsa borok o program paimani pore parau kifil phaipuro tilimurate mongja kamini kecharo malkung by malkung nanglaiye bo kisa bokrog injur sungka thui peika mai kisa phatika abono chung bo ukologo phaimani borok no nugoi thui phaimani nugoi chung gari bathak diwoi sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung seri naikha abo to ani dolaini no ngei tamokhainai chini gari o boksawoi bono o mongya kamini chini YTF borok jotesto sajok khika borok ni saitok Mumbai mangnai chongoro borok ni sakthar Mumbai no o mongya kami PSO phaiye boni bokrok no joto dressing khaiye subai tabu bithiro ri tongo tabu motamoti susto no tabu parau no thangnai tabu boni logi bo samunani borok tongo umoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungjako haipano o bokrok maike padi tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai khano khaika daktor bo jama saksono jubaka oroni chini borom ganang daktor Ponokes de Borma bo ham khaina naika supka bithi rogrika asa klayo daktino bo o kesarok rikor ongkhana bono khai chung sungmani brone gari to je tolane pheman brone gari to alto teke o gari hangkai je brono khudamani abongha agortla digi thangoko ingke agortolane pheman se bo agortlan pheman phemane chaira jagna bo sai di jagai broni gari mono kisa speed thangai sorai di kata gari o tasak nangai erpore abo hai jangri jagai ainau kisa bokrong nangka phadi thanga bobu kaham kai saiman dia nin para boro tahu an para khai posing gobind bare rasmani nung bo constitution niklai bo bidan sabha niklai 49 abo sabone andaro klai sabor sabo tui dul tong unsuk marang kai nung ko tini boroni phaimani meeting e phemani khumolong meeting phiro phemani tabo narok abo bahai keng khani na bo bokrogo phiro phego gari thaisa beskang op tung sokdai bathuja bo bathuji nenya bathu taira phemani o gari no sisini ruka o gari into chungbu lokalar manya boto turu ka bose ai phirang sai bira tega tini mega kaisa mega gathering mega mass gathering tini kumlungo tini Maharashtra ni je Loji Mumbai tini o kumlungo gathering ongmani chung dolai ni entire dolai ni aro chung o mass gathering o chung o program no masanan thaimani tei chini taku koroksa samunoni sonda joy Tripura bo baro phaimani no samunoni ingkai achomsa borok o program paimani pore parau kifil phaipuro tilimurate mongja kamini kecharo malkung by malkung nanglaiye bo kisa bokrog injur sungka thui peika mai kisa phatika abono chung bo ukologo phaimani borok no nugoi thui phaimani nugoi chung gari bathak diwoi sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung seri naikha abo to ani dolaini no
ngai tamo khainai chini gari o boksawi bono o mongya kamini chini YTF ro borok jotesto sajok khaika borok ni taitok mumbai mangnai tongoro borok ni sakthar mumbai no o mongya kami PSO phaiye boni bokrok no joto dressing khaiye subai tabu bikhirori tongo tabu motamoti susto no tabu parao no thangnai tabu boni logi bo samunani borok tongo umoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungjako haipano o bokrok maike pati tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai keno khaika daktor bo jama saksono jubaka oroni chini morom ganang daktor Polokes de Borma bo ham khaina naika supka bichirogrika asa klayo daktino bo o kasarok dikor ngthana bono khai chung sungmani brone gari to je tolane pheman ma brone gari to alto tege o gari ngkai je brono khudamani abong agortla digi thangoko inke agar tolane pheman se bo agortla pheman pheman chai ra jagna bo sai di jagai brone gari mona kisa speed thangai sorai dikata gari o thasa thangai erpore abo hai jangri jagai ainau kisa bokrong nangka phadi thanga bobu kaham kai saiman dia nin para boro taku an para khai posing gobind bare rasmani nung bo constitution niklai bo bidan sabha niklai 49 abo sabani andaro klai sabor sabo tui dul tong unsok maron kai nung ko tini boro ni phaimani meeting e pheman khumulung meeting kiro pheman tabo narok abo bahai keng khani na bo bokroko kiro phepo gari thaisa bes kang op tung sokdai bathu ja bo bathu ji nenya bathu taira pheman chora o gari no sisini ruka o gari to chung lokalar man ya bathu turu ka bose ai kiro sai right tini mega kaisa mega gathering mega mass gathering tini kumlungo tini Maharashtra ni je Loji Mumbai tini o kumlungo gathering mani chung dolai ni entire dolai ni aro chung o mass gathering o chung o program no masanan thaimani tei tini taku koroksa samununi sonda joy Tripura bo baro thaimani no samununi ingkai achomsa borok o program paimani pore parau kifil phaipuro telimurate mongja kamini kecharo malkung bai malkung nanglaye bo kisa bokrog injur sungka thui peika mai kisa phatika abono chung bo ukologo phaimani brong no nugoi thui phaimani nugoi chung gari bathak diwoi sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung chari naikha abo to ani dolaini no ngei tamo khainai chini gari o boksawi bono o mongya kamini chini YTF ro borok jotesto sajok khaika borok ni taitok mumbai mangnai tongoro borok ni sakthar mumbai no o mongya kami PSO phaiye boni bokrok no joto dressing khaiye subai tabu bikhirori tongo tabu motamoti susto no tabu parao no thangnai tabu boni logi bo samunani borok tongo umoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungjako haipano o bokrok maike pati tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai keno khaika daktor bo jama saksono jubaka oroni chini morom ganang daktor Polokes de Borma bo ham khaina naika supka bichirogrika asa klayo daktino bo o kasarok dikor ngthana bono khai chung sungmani brone gari to je tolane
Molong payment ma. borok ni gari to alto tei kai o gari hangkai je borok no khudamani abong ka agortla digi thango ko ingke Agartala ni payment se ko. bo agortla ni paimani Payment chai ra jagna bo. side di jagai borok ni gari mono kisa speed thangai sorai di kata gari o tasak nangai erpore abo hai jangri jagai ainau kisa bokrong nangka phadi thanga bobo kahamkai seimalia nin para boro takuk An para kai posing do ni bare rasmani. nung bo constitution iklai bo bidan sabha ni klai Ono pomsa. 49 abo saboni andar klai sabo tui dul tong Unsuk maron. kai nung ko tini boro ni phaimani Meeting ya payment ni. khumulung meeting Kumul meeting kira payment. tabo narok abo bahai keng khani na abo bokroko Kira payment gari thaisa bes kang op tung sok dai bathu ja bo bathu nei na bathu tai ra payment ni. o gari no sisini ruka Gari into jumbo lokal arman ya boto turu kabo se ai kira sai berai ka. Chung tini mega kaisa mega gathering mega mass gathering tini kumlungo tini Maharashtra ni je Loji Mumbai tini o kumlungo gathering ongmani chung dolai ni entire dolai ni arobo chung o mass gathering o chung o program no masanan thaimani tei tini taku koroksa samunoni Sonda Joy Tripura bo baro thaimani no samunoni ingkai achomsa borok o program paimani pore parau kifil phaipuro tilimurate mongja kamini kecharo malkung by malkung nanglaiye bo kisa bokrog injur sungka thui teika mai kisa phatika abono chung bo uklogo phaimani brong no nugoi thui phaimani nugoi chung gari bathak diwoi sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung chari naikha abo to ani dolaini no ngei tamokhainai chini gari o boksawoi bono o mongya kamini chini YTF rok borok jotesto sajok kheka borok ni saitok Mumbai mangnai tongoro borok ni sakthar Mumbai no o mongya kami PSO phaiye boni bokrok no joto dressing khaiye subai tabu bithi rogri tongo tabu motamoti susto no tabu parau no thangnai tabu boni logi bo samunani borok rok tongo umoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungjako haipano o bokrok maike padi tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai keno kaika daktor bo jama saksono jubaka oroni sini borom genang daktor kono de borma bo ham kaina naika supka biti rogrika asa kelayo daktino bo o kesarok rikor ngkana bo nong kai chung sungmani brone gari to Jet tolane. Molong payment ma. borone gari to alto tei kai o gari hangkai je borono khudamani abong ka agortla digi thango ko ingke Agartala ni payment se ko. bo agortla ni paimani Payment chai ra jagna bo. side di jagai borok ni gari mono kisa speed thangai